Pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ เมื่อก่อนเป็นเพื่อนกัน ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เป็นเพื่อนทางธรรม ชุดที่สองนะครับ ทีมงานดอนชะเอมก้าวหน้า ผู้ใหญ่ผู้ช่วยดอนชะเอม นำโดยใครก็ไม่รู้นะ ผู้ใหญ่มานะหรือเปล่า น่าจะใช่ คณะที่สาม น้ำสมุนไพร อันนี้ของโต้งเฮง ช่าง เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่โต้งเฮง ดีป่าปริวาสเนี่ยมันยังเข้ามาเลยนะ ไม่ได้เกี่ยวด้วย ไม่ได้เกี่ยวด้วยหรือเปล่า ผมก็ไม่ทราบนะว่ามัน ไอ้เข็มสามเนี่ย มันรู้สึกมันเหนื่อยๆนะ ช่วงนี้เป็นช่วงถวายน้ำปานะ ยังไม่รู้จักเลยว่ามันเหนื่อยอะไร เดี๋ยวนี้เหนื่อย ก็บางคนนะ วัดเนินสี่เนี่ยมันก็เข้าไปแล้ว แต่วัดเนินสี่เนี่ยมันอยู่ที่ไอ้นี่นะ สมุนไพรน่าจะเป็นอัญชัน น้ำอัญชัน เอาแล้วไม่ไหวแล้ว ปีก่อนน้ำสมุนไพร ปีก่อนน้ำกระเจี๊ยบหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมว่า อัญชันหรือเปล่า อัญชัน อะไรพวกนี้ มาเลย เร่งเลยอะ กินดีพ่อ อัญชันน่ะ แล้วกินดอกสดพ่อ ขึ้น โอ้โห พอเวลาดื่มน้ำนี่มันเหมือนสะบัดคอเลยนะ สะบัดคอเลย ปฏิเสธได้ไหมเนี่ยโยม รับเลย ก่อนนั้นเขาเลิกจัด เอาไปให้หมอตรวจเช็ค ไม่ รีบนั่นเลย รีบทำยาเลย ครับ ยิงเลยไง ยาไปก่อน ก็นั่นแหละ พูดออกมาได้ พูดให้เขาเสียน้ำใจ โยมก็เอามาเลี้ยงเนี่ย Buddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave me pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko. Buddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ, yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ, yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ, ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ Yadidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko. Pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ เมื่อก่อนเป็นเพื่อนกัน ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เป็นเพื่อนทางธรรม ชุดที่สองนะครับ ทีมงานดอนชะเอมก้าวหน้า ผู้ใหญ่ผู้ช่วยดอนชะเอม นำโดยใครก็ไม่รู้นะ ผู้ใหญ่มานะหรือเปล่า น่าจะใช่ คณะที่สาม น้ำสมุนไพร อันนี้ของต้งเฮง ช่าง เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้งเฮง ที่ป่าเป็นว่าเนี่ยมันยังเข้ามาเลยนะ ไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้เกี่ยวด้วยหรือเปล่า ผมก็ไม่ทราบนะว่ามัน ไอ้เข็มสามเนี่ยมันรู้สึกมันเหนื่อยๆนะ พรุ่งนี้ก็เป็นช่วงถวายน้ำปานะ ยังไม่รู้จักเลยว่ามันเหนื่อยหรืออะไร คืนนี้เหนื่อย ก็บางคนนะ วัดเนินสี่เนี่ยมันก็เข้าไปแล้ว แต่วัดเนินสี่เนี่ยมันอยู่ที่ไอ้นี่นะ สมุนไพรเขาน่าจะเป็นอัญชัน น้ำอัญชัน ไม่ไหวแล้ว ปีก่อนว่าน้ำสมุนไพร ปีก่อนยังเป็นน้ำกระเจี๊ยบหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมว่า อัญชันหรือเปล่า อัญชันอะไรเนี่ย มาเลย เร่งเลยอะ กินดีพ่อ อัญชันน่ะ ถ้ากินดอกสดพ่อ ขึ้น โอ้โห พอเวลาดื่มน้ำนี่มันเหมือนกระบาดคอเลยนะ กระบาดคอเลย ปฏิเสธได้ไหมเนี่ยโยม ปีก่อนเขาเลิกจัด เอาไปให้หมอตรวจเช็ค ไม่ รีบนั่นเลย รีบส่งยาเลยครับ ยาไปก่อน ก็นั่นแหละ พูดออกมาได้ พูดให้เขาเสียน้ำใจ โยมก็เอามาเลี้ยง Buddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasaha samāgatā, dhataraṭṭhā dharābhinandinī, seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ, yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ, ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko. Pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ เมื่อก่อนเป็นเพื่อนกัน ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เป็นเพื่อนทางธรรม ชุดที่สองนะครับ ทีมงานดอนเชเอมก้าวหน้า ผู้ใหญ่ผู้ช่วย ดอนเชเอม นำโดยใครก็ไม่รู้นะ ผู้ใหญ่มานะหรือเปล่า น่าจะใช่ คณะที่สาม น้ำสมุนไพร อันนี้ของต้งเฮง ช่าง เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้งเฮง ดีป่าปฏิวาสเนี่ยมันยังเข้ามาเลยนะ ไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้เกี่ยวหรือเปล่า ผมก็ไม่ทราบนะว่ามัน ไอ้เข็มสามเนี่ย มันรู้สึกมันเหนื่อยๆนะ ช่วงนี้เป็นช่วงถวายน้ำปานะ ยังไม่รู้จักเลยว่ามันเหนื่อยหรืออะไร เดี๋ยวนี้เหนื่อย ก็บางคนนะ วัดดอนสี่เนี่ยมันก็เข้าไปแล้ว แต่วัดดอนสี่เนี่ยมันอยู่ที่นี่นะ สมุนไพรน่าจะเป็นอัญชัน น้ำอัญชัน พอแล้ว ไม่ไหวแล้ว ปีก่อน ปีก่อนยัง น้ำกระเจี๊ยบหรือเปล่า ไม่รู้เลยครับ ผมว่า อัญชันหรือเปล่า อัญชัน อะไรไม่รู้ มาเลย เร่งเลยอะ กินดีพ่อ อัญชันน่ะ ถ้ากินดอกสดพ่อ ขึ้น โอ้ พอเวลาดื่มน้ำนี่มันเหมือนสะบัดคอเลยนะ สะบัดคอเลย ปฏิเสธได้ไหมเนี่ยโยม ปีก่อนนั้นเขาเลิกจัด เอาไปให้หมอตรวจสิ ไม่ รีบนั่นเลย รีบทำยาเลยนะครับ ยาไปก่อน ก็นั่นแหละ พูดออกมาได้ พูดให้เขาเสียน้ำใจ โยมก็เอามาเลี้ยงเนี่ย